Nefis Lezzeti Tarifler kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir tatlı tarifiyle geldim. Evet dostlar, bugün de şöyle bir tatlı yapayım dedim. Kolay, pratik, lezzetli bir tatlı yapacağız. Ne yapacağız? Çubukta elma kızartması yapacağız. Çubukta kızartacağız. Elmaları kızartacağız. Çok güzel bir tatlı olacak. Özellikle çocuklar bu tatlıya bayılacak. Hazırlaması çok kolay, çok basit. Bir de biliyorsunuz her aşamasını ayrıntılı bir şekilde size göstereceğim. Herkes kolaylıkla yapsın. Videomuza başlamadan önce ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de ne yapıyorsunuz? Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hadi hemen çubukta elma kızartması tatlısını hazırlamaya geçelim. Tatlımızı hazırlamak için bize ne gerekli? Tabii ki de 3 tane elma gerekli. 3 tane elmayı hazırladım. Hemen bir soyacak yardımıyla elmaların kabuklarını soyuyorum. İsterseniz 2 elmadan da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hadi ben 3 tane yapayım dedim. Kırılan olur, şeyden olur. Onun için işimizi garantiye almak lazım. Hemen şöyle bir soyacak yardımıyla güzelce kabuklarını soyuyoruz elmaların. Böyle bir soyacakla yaparsanız çok kolay bir şekilde, düzgün bir şekilde zaten elmaları hemen soyacaksınız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi elmaları güzelce kabuklarından soyduk. Şimdi ne yapacağız? Şöyle biraz halka halka keseceğiz. Şöyle bir parmak genişliğinde, çok fazla geniş olmasın, çok da incecik olmasın. Bunun sebebi pişerken çok ince yaparsanız dağılır, parçalanır, şekli şüklu kaçar. Onun için bir ayarlı şekilde kesmeniz lazım. Bir tanesini bitirdim. İkinci elmayı da yine aynı şekilde kesiyorum. Bakın bunu da kestik. Ve üçüncü son elmamıza geldik. Yine aynı şekilde halka halka bir parmak genişliği, unutmayın arkadaşlar, kesiyoruz. Şöyle. Evet, bunu da kesiyoruz. Tamamdır. 3 tanesini de kesmiş olduk. Gördüğünüz gibi 3 tanesini kestik halka halka. Hemen şimdi ne yapacağız? Ortasındaki şu çekirdekli kısımlar var ya, onları çıkaracağız. Ben bir gazoz kapağı elime aldım. Varsa aparatınız, aparatla çıkarabilirsiniz. Yoksa ya da bir gazoz kapağıyla çıkarabilirsiniz. Ya da bir bıçakla döndüre döndüre yuvarlak şekilde kesebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama çıkarırken, gazoz kapağını çıkarırken birazcık dikkatli olmak gerek. Çünkü parçalanma riski olduğu için şöyle düz zeminde bastırıp hop öbür tarafa orta yerini çıkarmamız lazım. İşte bu arada dikkatli olun biraz. Tedbirli olun yani. Aslında çok kolay. Biraz dikkat ettiğiniz zaman hemencecik olacaktır. Gördüğünüz gibi hazır. Şu anda hazırladık. Ben hepsini çıkardım. Toplamda 10 tane elma halkası hazırlamış oldum. Şimdi sıra geldi hamurunu hazırlamaya. Yani şöyle bir cıvık hamur elde edeceğiz. Bir tane yumurtayı kabımın içine kırıyorum. Üzerine bir çay bardağı standart çay bardaklarıyla süt döküyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker. Dikkatli bakarsanız ölçüleri zaten ayrıntılı bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi koyduğum malzemeleri şöyle güzelce çırpıyoruz. Yumurta iyice dağılsın, parçalansın. Evet, yumurtamızı da çırptık. Şimdi bir bardak un doldurdum. 2 yemek kaşığı undan döküyorum içine. Üzerine bir tatlı kaşığı, dolu değil bakın, kabartma tozu birazcık eksik. Yine aynı şekilde tatlı kaşığı ile biraz eksik de tarçın koyuyorum. Şöyle karıştıralım yine çırpıcımızla. Bakın bu şekilde karıştıralım. Tamamdır. Bu da. Şimdi bu çırpıcıyı buradan çıkarmamız lazım. Çünkü toplamaya başladım. Bir kaşık ile çırpmaya devam ediyoruz.
güzelce pürüzsüz bir kıvam olana kadar çırpacağız. Kalanın bir unu da yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bir bardak un yeterli olacak. Bakın yavaş yavaş ilave ediyorum. Kıvam almasını ayarlamak için. Tamamdır. Bir bardak unumuz yeterli oldu. Bu kıvam çok iyi bir kıvam oldu. Şimdi hemen elmalara şöyle bir çöp şiş batırıyorum. Bakın iki tarafa da geçirmeniz lazım arkadaşlar. Tam karşıya da batırmanız lazım ki bu elmalar kızarırken düşmesin çubuklardan. Tamam. Böyle. Aynı bu şekilde. 10 tane zaten hazırlamıştık. Şimdi onuna da böyle çöp şişleri batırıyorum. Yani çubukları batırıyorum. Çok güzel bir tatlı yapıyorum bugün sizler için. Umarım beğenirsiniz. Biliyorsunuz ben beğenmediğim hiçbir tarifi sizlere vermiyorum. Kendimi yapmadım, ya da yaptım denedim ama beğenmedim. Asla vermiyorum. Bu da çok güzel olan bir tarif. İşte 10 tanesine çubukları da hazırladık, batırdık. Şimdi hazır. Hemen şimdi ne yapıyoruz? Burada hamurumuzu hazırlamıştık, cıvık hamurumuzu. Hemen şöyle hamurumuza batıracağız. Batırmasını da şöyle göstereyim ben size. Bakın ne kadar koyu ve güzel bir kıvam olduğunu görüyorsunuz mu? Böyle olacak işte, üzerine elmaların yapışması lazım bu hamurun. Böyle yapıştıracağız. İsterseniz pişirirken hazırlayın, batırın bu hamura. İsterseniz daha önceden hazırlayın, bulayın ama yapın. Bitene kadar elmalar bu şekilde güzelce hamurlayacağız. Şimdi ben 5 tanesini yaptım. Tenceremi ocağa koydum. Sıvı yağ döküyorum. Şöyle bir tas sıvı yağ döktüm. Çünkü yağı bol olması lazım ve iyi kızması lazım. Bir çubuk yardımıyla yağın sıcaklığını ölçtüm. Ve hazırlamış olduğum elmaları bakın şöyle içine koyuyorum. Bakalım kaç tane koyacağız. Şöyle 2 tane koyduk. 3. Tabi tenceremiz küçük. Yağı bol olsun ki yukarıda dursun diye. Elmalar da içine iyice gömülsün. Güzel pişsin. Yani burada amaç o. Elmaların güzel pişmesi ve kızarmaları lazım hamurların üzerinde. 4 tane koydum. Yeterli. Şimdi kalanını koymayalım. 4 tane yeterli. Tencerem küçük olduğu için şimdi bunları alt üst nar gibi kızarana kadar bakın kızartacağım arkadaşlar. Şöyle arada bakın saplarından tutup hemen çeviriyorum. İyice batırdık ya çubuklarına güzelce. Çıkma riski de kaybolduğu için, garanti olduğu için şöyle tutup çubuklardan hemen alt üst çevre bu elmaları kızartacağız. İşimiz bu. Çok değişik ve çok lezzetli bir tatlı tarifi veriyorum sizlere arkadaşlar. Belki birçok kanalda bu tarifi gördünüz ama en ayrıntılı bir şekilde anlatanı görmemişsinizdir. Sadece biliyorsunuz sizlere verdiğim tüm tarifleri ayrıntılı bir şekilde özellikle anlatıyorum ki herkes birebir uygulasın ve yapsın. Daha sonra yaptım da olmadı da beceremedim de iyi vermedim de demesin kimse bana tarifleri. Okey? Evet. Şimdi tepsimi hazırladım yan tarafa. İçine de kağıt serdim, havlu kağıt ki fazla yağını içsin diye. Gördünüz mü? Mavi gibi kızardı benim elmalar. Var ya, süper oldular. Şöyle yavaş yavaş çıkaralım bakalım. Bakın. Düşme var mı? Yok. Yamuk buruk yok. Çok da güzel oldular. Şöyle. Azıcık beyaz olan yerler tekrar bir alt üst getireyim ki güzel bir nar gibi kızarsın. İnanın bu şekilde bile yiyebilirsiniz. Var ya, süper oldu. Evet. 4 tanesi pişti. Gördünüz mü? Süper oldu. Hemen onları şöyle birazcık tarafında azıcık daha tutup hop onu da alıyoruz. Tamamdır. 4 tanesi hazır. Şimdi geriye ne kaldı? 6 tane elmamız kaldı. Çünkü 10 tane yapmıştık ya. Şimdi bu 6 tanenin de 3 tanesini koyalım. Onları da üçerli pişirelim. 2 postada.
Yine aynı şekilde bakın nar gibi olana kadar kızartalım. Gördünüz mü? Süper oldu. Var ya, nar gibi kızarttık. İki postada onları da pişirmiş oluyoruz. Ve elmalarımız kızarmış. Elmalarımız, çubukta elmalarımız hazır olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi hazır. Hemen şimdi elmalarımızı süsleme aşamasına geçelim bakalım. Bu da oldu. Şimdi kabımın içine 2 yemek kaşığı pudra şekeri, üzerine yarım yemek kaşığından birazcık fazla tarçın koyuyorum arkadaşlar. Çok fazla tarçın doldurmuyorum bu sefer. Hemen koyduğum tarçını da eleme aşamasına geçiyoruz. Şöyle bir süzgeç yardımıyla artık elinizde ne varsa hemen şöyle üzerlerine serpiştiriyorsunuz bu karışımı. Bu da bir lezzet vermesi için, tat vermesi için. Tarçın zaten hamuruna da koymuştuk. Biraz da üzerine şekerle birlikte karıştırdık. Ve süper bir tatlı yapmış olduk. Elmalı, kızarmış, çubukta elmalı tatlı yaptık arkadaşlar. Hemen servis tabağına alalım. Görüntüyü gösterelim. Ne kadar güzel olduğunu. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu güzel tatlıyı yaparsınız. Çocukların eline yapın, verin, yesinler. İnanın çok beğenecekler, çok sevecekler bu tatlıyı. Tarifi vermek benden, uygulaması sizden. Arkadaşlar inanın. Şu güzelliğe bir bakın. Süper oldu. Evet, elmalarımı kızarttım. Çok da güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tanesinin tadını sizler için bakacağım. İnşallah çok güzel bir şey olmuştur. Çocuklarınız da bu tatlıyı seveceklerdir. Tamamen soğumasını bekledim. Şöyle gösterelim. Çok güzel olmuş. Üzerine tarçın ve pudra şekeri serptik. Süper olmuş. Bak, görüyorsunuz mu? Ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Biliyorsunuz ben beğenmiyorsam hiçbir tarifi sizlere vermiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapar hazırlarsınız. Videomu burada bitirirken her zaman ne diyoruz? Tabii ki de kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de tabii ki aboneyseniz bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Bu arada hep sekmesine de tıklayarak bol bol puanlar veriyorsunuz videoma. Hadi bakalım, şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.